Avataanilu ima iluliarasa qaqqallu portusut inngisaqallorivit kusanassusertinittarpaat. Ilami nunanga kusanangassuseq ilinni takusassavoq. Nunani tallani kiattumiittuni ajorna. Qullissat matusaaneraniit ukiut 30 qaangiuttut malunnartinniarlugit aasaq manna Qullissani naapeqatigiinnersuaqarpoq. Una aallakaatitaq pingasunik immikkoortortaqarpoq, aallakaatitamilu siullermi inuk aalajangersimasoq malinnaaffiutigalugu Qullissani pisut assigiinngitsut tigulaariffigisarlugit takutippagut. Aamma iliveqarfimmi eqqaassutissaliisoqarnera malinnaaffigaarput. Qullissallu matusaangajalerneraniit filmilioqataasimasoq tusagassiortutoqarlu oqaloqatigaagut. Aallakaatitap immikkoortuisa aappaanut saaginnariarta. Aallakaatitami malinnaaffigisarput Karen Clausen Qullissani 1944-mi inunngortoq inuusuttuulluni Qullissaniit Maniitsumut nuuppoq. Kaarat arfinilinnik paneqarpoq massakkullu Ilulissani najugaqarluni. Qullissani aasaq manna naapeqatigiittoqarmat Kaarap panii marluk Qullissaneeqataapput angajullequtaalu Siri Skifte inuuissiorpoq. Inuuissiortoq pilluarit, qanortoq inummersorit, inuuissiorninni taakkulluta, tamatta nuannaarpugut. Skålerput pitsaamik taakkulluta, tamatta nikutserluta, inummersoqqullugu qaaqqusisoq, ullorsiortoq una. Pingasora. Hurra! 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 Qaviat. Skål. Anaana Qullissarmiuuvoq. Qullissat massakkut matusaanerani ukiut 30 qaangiupput. Illit paniittut qanoq maluginiartarpiuk anaanat? Soorunami inunngorfigigamiuk maluginiartarpara, matunera nuannarinngikkaa tassami. Aammami alianaattorsuummat. Imaat maanga imaattortalermat Qullissat ikinnguteqalermat maanngartuartarnera aamma malunnartorujuuvoq nuannarigaa. Aamma pingaartittorujuuvoq. Uagullumi aamma ilanngussimavugut nuannaralugu. Assut nuannerpoq. Anoqassaaq. Tarniginnartorujuugami. Qullissani napparsimmavik oqaluttuassartaqarpoq. Karen Clausen inuusuttuarannguulluni Qullissat napparsimavianni kiffatut sulilerpoq. Kiffatut sulisinnarluni juumuussatut Maniitsumi ilinnialerpoq. Kaarat. Ha? Qanga inuusuttuullutit suliffigisimasutit iserfiginnaqaarput. Suu, taamaappoq. Suliffiginikuuara. Ikinaarpiuk imaluunniit? Qanga Angisoorsuugaluarpoq. Massakkut ilaasoq kaanngeeramini. Nakorsiartut maani ima utaqqisarput. Taava iserunik. Aana nakorsiartarfik. Tassani maani nakorsaatit, aamma makku skaaviit. Tassa taanna. Aana. Aana uanga arlaleriarlunga pilaasunik aamma ilaasarnikuuvunga. Aana pilaavik. Tassa suu pilaavik. Tassa. Pilattaavisi, pivigittorsuaq. Aana tarrarsuisarfik. Manna, qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tarrarsuisarfik. Taanna, atuppummiak. Taava uanngaanniit assilisarpaa, aana ersersaavia. Tarrarsorteeraangami tassani ersersartarpaat. Taamanikkut napparsimmissuaq kusanartorujorujuk. Peqqissaartorujugami ningiorput taamani Kuju Andersen. Massakkut utoqqaavoq. Danmarkimi avalannikuuvoq. Asaallu tassa. Taava, taamanikkut kissarsiutit maaniipput. Taamanikkut atortulupput. Qasseerlunga kukuppara taanna. Kiatsereertussaammat taava ullaakkut nakorsiarfiugami, ullaakkut qulaluanut ammartarami. Arfineq-pingasunullu uagut suliartortarluta. Unnuarsiorluta unnuakkut unnukkullu. Taava unnuarsiortut taamanikkut ataasiinnaasarpugut. Taava ikua ingerlariarutta. Aammakkut napparsimasut inaat. Aana aamma napparsimasut inaat. Tamaani uninngapput. Napparsimasut. Immikkut agguataarneqartarpaat, soorlu immaqa pilatsissimasut? Naamik. Siniffiup uani eqqaamavara sisamaasarput marluk, marluk. Aamma aana kissarsiut tassa aamma unnuarsuaat ullaakkut takunnissaanut arsaariariarlugit kukuttarpagut. Tassa aamma uutsatortuugami taamanikkut. Kiakkunni kiakkut. Qullissat inuttunerpaajugallarmat 1400-nik inoqarsimavoq. Qullissat matusaaneraniit ukiut 28 qaangiuttullu Vaigatsip akiani Paatuuni qaqqap sisoorneratigut malerujussuarmillu pilersitsineratigut illorpassuit ilaat aseruatiterlutillu sissamiittut amuusaapput. Illorpassuit sissaq qulinnguaniittut mallimit amusaasimapput. Illullu ilaat tamakkerlutik amusaanngikkaluarlutik najorneqarsinnaajunnaarsimapput tassa aseruatitingaatsiarsimagamik. Sissaq qulinnguaniittut illorpassuit toqqavii kisimi takussaapput. Pisoq inuppassuarnit tupaallaatigineqarsimaqaaq taamaakkaluartorli sorlaqarfigisaq tikinneqartuarsinnarpoq. Qullissarmiorpassuit inunngorfigisaminnut maqaasisarnerat oqaatigineqartuartaannarpoq. Qullissallu matuneqarnerani meeraallutik allamut nuuttariaqarsimasut meeraaffigisimasartik ungagigaangartik aamma tikilaartuartarpaat. Tassunga eqqissisimariartortarfigalugu nuannarisarpoq. Allat nammineq isummernitit atussavaat kisianni qanorluunniit isikkoqaraluartoq maannakkut soorlu najugannguarpulluunniit qanoq isikkoqaraluartoq. Taanna eqqissisimaalaarnissaq qamuuna iluartupilussuuvoq. Aamma Qullissarmioqatigiissimasut naapeqqilaarlugit. Manngertiinnarluni oqarneq kingorna takoqqissanngilara. Immaqa Tarnikkut naalliarusaarnermi imaqarneruvoq. Uanga iluaqaara. Tassa maaniinnera kingulliunngilaq. Tassami naatsorsuutigaara maani avannaamiutillunga alakkartassallunga. Karl Tue Nathanielsen Qullissani 1960-imi inunngorpoq. Karl Tue Aattamini peroriartorsimavoq, Karl Tuelli aataava toqummat anaanaminiileraluarsinnarluni ajakkuminut, tassa Bolette aamma Karl Samuelsenikkunnut nuussimavoq. Aamma illortaakkat arlallit maani inuupput. Tassa kinguaariit pingasut ikittut ilagaatigut maani Qullissarmiuni. Siullermik aataga toqummat anaananniikkaluarama. Taava angerlarsernermi maannga uteqqikkama ajakkunniillungalu. Ajakkut paarivaannga. Inooriaaseq atorsimasaq maani qimmeqaratta immaqa aallaleratta taakku toqorarneqarneri artornarnerpaajupput. Paarisimallugit, atorsimallugit. Manna nunagisimallugu. Taakku malunnarpoq uanga eqqaaqqajaanerusarakkit. Pikkunartutut misigissutsinnik assut attuisimasut. Qullissat matusaangajalermat filmiliortoqarpoq. Filmi taaguuteqarpoq Naalakkersuisut oqarput tassagooq. Qullissallu assigiinngitsunik soqutiginaateqarluarsimasoq filmilioqataasimasoq Aqqaluk Lynge oqarpoq. Soqutigilernerani peqqutaasimavoq taamanikkut tassa 1968-imi politikkikkut aalajangerneqarmat Qullissat ammaarutissarsiorfittut matuneqassasoq. Tassuunakkut soqutiginnilersimavunga sualummik inuit 1400 uani eqqartoratsigit, taassumalu siornatigut nunaqarfiit ila matooqqarneqartut amerlangaatsiarsimallugit, taamaattumik imaat 71-imi maani tikikkama tusaamasakka oqaluttuarsiarisartakkakka ila tamakkua piinnarnagit kisianni innuttaat tikillugit oqaloqatigisimavakka matumalu inuiaqatigiittut nukittussusaa uatsinnullu kimittussusaa assorujussuaq misigisimallugu sualummik nipilersornikkut aamma taamanikkut 50-ikkut naalersut tusaamaneqalermata assut annertuumik, taava taassuma kingornatigut aamma timersornikkut arsarnikkut. Tamakkunatigut sunniutai tamatigut qanittuusimapput. Ajunngitsortaavoq naak inuit ukua maani eqiingasorujorujussuit. Maani tikillugu sumut piguit, isumaqarpunga malugisassaaq sualummik uagut uanga Qullissat pillugit oqaluttuarisaaneranillu maani naalaatsiarsimasunga filmiliorlunga imaat sumulluunniit piguit Qullissarmiut akulerusimasarput. Sualummik una maani tassa pinngorsimannguatsiarpoq qaammaasaqassuseq pingaaruteqartoq ukiuni 70-ikkunni amigaatigeqisarput, taamaalluni siammarsimavoq. Qullissat nuannersorujussuupput. Uanga eqqaamavara 1942-mi inuusuttuullunga. Qaammatip aappaa avillugu Qullissaniikkama. Taamani umiarsuarmik Nuummukartussamik utaqqilluta ilinniartut, Nuummut ilinniarfissuarmukarniartut. Ila taamani nuanneqaaq assorujorujussuaq, nuannisartorujorujussuuvugut, inuusuttut arlallit. Aamma inuusoqatitsinnik naapisimarinnittaratta taavani assut nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaakka. Qullissat inuit eqeersimaartorujussuit nuannersut. Tassa puigorsinnaanngilara taama naalersiornera nuannissusia. Taava Qullissarmiut ataqatigiittorujussuupput inuit. Tassa soorlu nunaqarfinni qanga illoqarfinnilu. Tassa nunatsinni taamaattoqarsimasoq. Ullumikkut taamaakkunnaarput inuit. Ataqatigiikkunnaarput. Tassa taanna nakooqatigissimavaa qangali kalaallit imminnut nunaqqatigiit ataqatigiilluarnertik ilaa. Ilaqutariit aalajangersimasut malinnaaffigisimavasi, filmiliornersi qanoq ippa? Filmiliorniarneq taamanikkut ajornakusoortorujussuuvoq ullumikkumut soorlu TV-qarnerneq eqqarsaatigalugu inuit imatut qusanngillat, ittuunngillat, kisianni maani inunnut taamatut ila inunnik suliaqarniarluni, assiliiniarluni, immiussiniarlunilu ajornaqutigaa ila taamatut suliaqarnissaq ittoornarami uannut sualummik uanga kalaalersatuaavunga taavalu ilitsersuisut marluuttut qallunaarlu uangalu Pia Kirkeby taamanikkut suleqatigaara imaat kisianni erniinnaq aalajangiukkatsigu imaassasoq ila siullermik Jensinnguakkut Henriksenikkut taakkua nipilersortoriniarpagut. Taava maani tikippugut Jensinnguup imaat nuttugisani aamma tunisimanga. Taamaattumillu taanna nipilersornera qanoq ililluni immiutissanerlugu Jensinnguarasi tassa nassaarami qangali imaaliuallakkami ila erninilu nipilersornermi sungiusapallakkami tassa maani ikani immiussivugut taamani Nuusiaq siullerpaaq nunatsinni 73-imi. Maikatip qitigiai. Kisianni meeqqat maani sissami ammassisut, pavani tatsimi nalunnguartut taava tassa aamma nuunnerat taava filmiliariaratsigu taava Paamiunukaratta imaat ilaqutariit aamma tassa Laasikkut Mathiassenikkut taakkua malinnaaffigatsigit taava meeqqat aamma atuaqatissaat atuariartulerlutik, taamanikkut tassa ilannguppagut allaat Karlsø Nathanielsen maaniippoq, taamanikkut meerartaalluni Paamiuni filmiarivagut. Assuartorujussuullusi atuariartorissi oqalugiarfigitissimavusi atuarfiup pisortaani. Qanoq taamanikkut illit eqqaamasaqarpit? Eqqaamaneruara pissangasupilussuullunga kikkut atuaqatitaariassanerlugit imaat Kangersuarmiinnerput. Taanna eqqaamavara silami oqalugiaataa taakku filmimi aatsaat takugakkit imaattoq eqqaamanngilakka. Kisianni uku Kangersuarmiinnermut pissanganarami aamma inupparujorujorujussuugami isigisut. Kisianni Karlsø eqqaamavara imaat taamanikkut taava tassa ilitsersuuppagut qanoq iliussanersoq. Tassa filmiliornerup taamani ilagigamiuk ila takoreeraangatsigit qanoq pisut taava kingornatigut taava aatsaat tassa assigisinnaasaratsigu, meeqqat taakkua nuannarisorujussuugakkit. Imaat alutornarnerpaat ilagivaa filmiliorluni. Nuuttut atugarisartagaat allaanerugaanngillat taamanikkut. Assorsuaq saassutsittarpugut. Allamik Qullissarmiuuneq pillugu. Taanna misigisimaqqaara. Nuummiikkama taanna misigisimaneq ajorpara Nuummiorpassuit nuuttut nunagimmassuk. Nuummiuviit angumerillatsiaraluarpakka. Kisianni Paamiuni ajoqaaq taamanikkut. Ilaatigut aamma paatsiveerutillatsiarnermut tamakku kinguneqarunarput uani. Maannakkut Paamiuni tikikkaangama sinerissap ilaani tikiffigisartakkanik kammaginerpaasarivakka tamakku. Tikiffigigaangakkit. Angerlarsertarpunga naluara sumut pinerpoq. Ulloqartarpunga taakku atorlugit. Nuanniittarpoq. Illertaara aamma tassa taama oqartarpoq. Soorlu nunataarpoq Nuummut. Angerlarserpunga. Ila sunalu angerlarserfigalugu nunangilereerlugulu. Taanna misigisimaneq immaqa toqqissinermi imalik amigaataasarsimavoq. Ilulissani Qullissat ikinngutaat 1987-imi pilersinneqarmat aasakkut naapeqatigiittarnerit ingerlanneqartalerput. Aasaq manna naapeqatigiinneqarmat assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarpoq. Ammasumillu oqallittoqarmat siullerpaamik qulequtarineqarpoq kingumut Qiviarneq. Ullumikkut ukiut 30 anguagut. Taamaattumik tulluartissimavarput Ilulissani Qullissat ikinngutaata ataatsimiittarnerminni qulequtaq taanna pilersissallugu. Nalunngilara qamuuna pigisaqartusi misigissutsissinnik sakkortuumik pigisassinnik. Taamaattumik takanna qaffakaatitserusukkussi. Allarnigerusukkuma uannut assersuutigisinnaavunga uannullu oqaluttuaralunga, nuutsitaagama 72-imi manna qimakkakku qanoq inuunera ingerlasimanera. Uanga 22, 21, 22 akornanni ukioqarlunga manna qimannikuuara Qullissat. Nunaga asagaagara, nuannarisara, timersornerup tungaatigut sammisaqarluartoq tamanna taaraluallarpat qulliit kikkutsigit arsaaffissuarput takanna ukiugaluarpat taaraluarpalluunniit atorluartagarput. Sammisassaaleqisanngeqaagut. Aamma maani illup iluani arsartarpugut unammisarlutalu. Soorlu tamakku annertuut sammisarsimaqaagut. Soorunalimi aamma uagut nuutsitaagatta Ilulissani nuunnikuuvugut. Aamma ukiorparparparparujussuarni inuit taama amerlatigisut akornanni saallunga oqaluttuanngisaannarpunga. Aatsaat imigassartorsimagaangama inuit saallugit qanoq iliuuseqartarpunga. Imigassartorunnaaraangama teqeqqumut toqqortarpunga. Soorlu inuarannguaq. Inoqatima akornanni pulasinnaajunnaartarpunga. Imigassamik annertoorujussuarmik nuutsitaareernerma kingorna uanga atuilernikuuvunga. Nuukkatta angajoqqaakka ilagaakka tamarmik peqqissut qatanngutikkalu. Kisianni misigiuarsimavunga qamuuna angerlarfissaqanngitsutut. Oqaatsit annernartut uagutsinnut uannut tuttarsimaqaat aammalu sinerissamiittunut pinngitsooratta nunaqqatitsinnut ilissinnut. Oqaatsit sakkortuut allaat annanngiarnermik oqaatsit tamakku tusartarsimaqaakkalu. 72-imi 75 tungaanut inuunera sakkortusimaqaaq. Ullut tamaasa asiutitaqarnanga imigassamik atuisimavunga. Aatsaat aamma sianiutinnut allaat qasullutik. Iisartagartulerlunga. Taama ukiukitsigalunga. Nunaga asasara maqaasiuagara. Qamuuna pigiuarakku. Kisianni inuunera allanngortinnikuuara ullumikkut. Inuit amerlasuut akornannut qiviarsinnaalernikuuvunga. Inuarannguattut inuujunnaarnikuuvunga toqqorlunga inoqatima akornanni sassarsinnaalernikuuvunga. Tassa aamma katsorsartinnikuuvunga. Ullumikkut taanna peqqissiminngissutinngisaannarpara atulersimasara. Tassa taamaallunga oqallerneq ammalaarpara, neriuppunga nammineq ilissi anitassaqarussi takanna. Qujanaq aallarniilaarsinnaagama. Kingumut Qiviarneq pillugu Thorkild Jeremiassen taama aallarniivoq. Atagu qilanaartuusiilaariarta. Aallakaatitap naggataani kingumut Qiviarneq nangeqqissavarput. Tamatumunngalu atatillugu tarnip pissusaanik immikkut ilinniagalik oqaloqatigissavarput. Napparsimavimmilu angalaarluta oqaluttuartitsinerput nangeqqikkumaarparput. Soorunami aamma nipilersorneq pillugu aallakaatitap naggataani oqaluttuartitsiumaarpugut.